Il suffit parfois d'un geste, d'une parole ou d'un silence pour transformer une destinée. Dans les plaines poussiéreuses du Kenya, Kofi cultivait sa petite parcelle de terre avec l'acharnement d'un homme qui n'avait plus rien à perdre. Ses récoltes s'amenuisaient d'année en année. La sécheresse avait transformé sa terre fertile en un désert de poussière rouge. Ses voisins avaient abandonné leurs fermes, mais lui restait, s'accrochant à un espoir qui semblait de plus en plus dérisoire. Ce matin-là, alors que le soleil se levait à peine, Kofi découvrit des traces gigantesques dans son champ, des empreintes d'éléphants. Son cœur se serra. Les pachydermes avaient piétiné ses dernières pousses de maïs, détruit des semaines de labeur. C'était le coup de grâce. Furieux, il prit son fusil de chasse rouillé et suivit les traces. Au bout du sentier, près de la rivière asséchée, il trouva l'animal. Un vieil éléphant solitaire, amaigri, qui creusait désespérément le sol dur avec ses défenses usées. L'animal cherchait de l'eau. Kofi épaula son arme, le doigt sur la détente. Cet éléphant représentait tout ce qu'il avait perdu. Ses récoltes, ses espoirs, sa dignité. Mais quelque chose dans les yeux fatigués de l'animal l'arrêta. Une détresse qu'il reconnaissait trop bien. L'éléphant le regardait sans crainte, comme s'il comprenait son sort. Dans ce regard, Kofi ne vit pas son ennemi, mais un reflet de sa propre lutte. Deux êtres abandonnés, luttant contre l'implacable sécheresse. Il baissa lentement son arme. Au lieu de tirer, Kofi fit quelque chose d'impensable. Il retourna chez lui, prit sa dernière réserve d'eau potable, l'eau qu'il gardait précieusement pour sa famille, et la versa dans un bassin de fortune qu'il traîna jusqu'à l'éléphant. L'animal but avidement, ses petits yeux humides semblant exprimer une gratitude infinie. Puis, d'un geste lent et majestueux, il s'agenouilla devant le fermier avant de repartir vers la savane. Les jours passèrent. Kofi avait oublié cet épisode, trop occupé à survivre avec ses dernières provisions. Sa femme Amara le suppliait de quitter cette terre maudite, mais il refusait obstinément. « Cette terre est tout ce que nous avons », répétait-il. Une semaine plus tard, au petit matin, un grondement étrange réveilla la famille. Dehors, Kofi découvrit un spectacle incroyable. L'éléphant était de retour, mais il n'était plus seul. Derrière lui marchait un troupeau entier d'éléphants, des dizaines d'animaux qui avançaient en file indienne vers sa propriété. Terrorisé, Kofi s'attendait au pire. Ces géants allaient saccager le peu qui lui restait. Mais les éléphants ne s'attaquèrent pas aux cultures. Au contraire, ils se dirigèrent vers le coin le plus aride de son terrain et commencèrent à creuser avec leurs défenses et leurs trompes. Inlassablement, ils creusaient, pendant des heures. La terre volait, formant des nuages de poussière rouge. Kofi et sa famille observaient, fascinés et inquiets. Soudain, un cri de joie s'échappa de la gorge d'Amara. Au fond du trou béant creusé par les éléphants, l'eau jaillissait. Une source claire et pure, comme un miracle jaillit des entrailles de la terre assoiffée. Les éléphants avaient trouvé une nappe phréatique. Ils savaient qu'elle était là, enfouie sous des mètres de terre durcie. Leur instinct millénaire leur avait révélé ce secret que les humains avaient oublié. Le vieil éléphant s'approcha de Kofi et de sa trompe lui caressa doucement l'épaule. Dans ses yeux brillait une sagesse ancestrale, comme s'il disait « Tu m'as sauvé quand j'avais soif. Maintenant, c'est à mon tour de te rendre cette bonté. » Cette découverte transforma tout. L'eau permit à Kofi d'irriguer ses terres. Ses récoltes repoussèrent avec une vigueur inouïe. Bientôt, les fermiers des alentours revinrent, attirés par cette oasis inattendue. Le village renaissait. Mais le plus précieux pour Kofi n'était pas cette prospérité retrouvée. C'était cette leçon que lui avait enseignée un vieil éléphant. Parfois, l'espoir surgit là où on l'attend le moins. Il faut juste avoir le courage de ne pas céder à la colère et de tendre la main, même dans les moments les plus sombres. Chaque matin, en regardant sa source, Kofi pensait à ce moment où il avait choisi la compassion plutôt que la vengeance. Ce choix avait tout changé, pas seulement pour lui, mais pour toute sa communauté. L'éléphant ne revint jamais, mais son enseignement demeurait gravé dans le cœur du fermier. L'espoir n'est jamais perdu, même quand tout semble fini. Il suffit parfois de creuser un peu plus profond pour le retrouver. Dans les moments où tout semble perdu, rappelez-vous Kofi et son éléphant. L'espoir sommeille souvent là où nous cessons de chercher. Un geste de bonté peut bouleverser le cours d'une vie, et parfois même d'un village entier. La prochaine fois que vous croiserez quelqu'un dans la détresse, souvenez-vous, vous pourriez bien tenir entre vos mains la clé de votre propre renaissance.
Abonnez-vous à Conte et Vie pour découvrir d'autres histoires qui révèlent la beauté cachée de l'humanité.